Ka Komen LP School Hamau Pru Matan Ribho District kami dai Setia ban ong bagadai gajing namar bagajing long jiman jongka kelajot rathai kani gajing school kelajot rathai wala syuker dakitur pat kisi aseng yang nega school nanda usnem kat kendai spa ribusau hakapor bagajela mikraya kampat kha Setia na ka Asam ka MDC kenong po kong runa kendai kelap yang nega jing sang sot yang nega school dalaki jongki khmat hakapor bagalej na kajing syakot kum ka kongsan hakapugram hakategi sinong banrakhi yakataye ulekmen gi kentai ni Women's Week kajing yaseng kentai ke balang Presbyterian mau pru hakajuk po orang ba sinong ba dividend mangu bar u ba sebun maulong presiden ke managing committee jong ketegi school kia kerpat ika MDC pekan yakren syaki bor bakam halol jong soka kenang ban penbahai ke school ke ba ai kajing syakri bat saindur yaki babun ba ke kena kasinong bat kisnong ba marjan Kalaman ka application na kaliang jong urang basnong pilaiwan ni ejeng jonga ini kipoy ki application na kaliang jong kinong tersian na marha ka jiya di politics for election delegi don kami ke unit kidon kiwe ki parlok political party ki pom don unit henry na party jong ini don na kaliang jong unit kala don application ka balong kaju bat application ka pawan limba jong kadorban no kila don takto tadi di proposal kiba pilajar kaseng hangta IWR lai sau sandril ngong ia pikat ka bakot ka bor ka jonga ngan persyang ia ka pan penghurlong ia ka di proposal na kalian sakit papa lada dei baka kila penmang ngalayo ta ka work order ngan sawan aka shinong ka jongpi ngan wan aka dorba shinong hi lada dei interin lane lada dei batin batas uteman Manong ba na kaliang jong di chairman jong ka managing committee ke jong ne ka don kaway ka school mo jong iba spoon ilawan ban pensnoro ka bayadei bat ka ne ka government LP school aka bayadei ngalayo ban perlong meeting ong spoon ong ka dei ka tu ka cui ka omen ka tu ka school ka ba la perlong cingelang babi ko buat lecture da dei be ka lak ka luti de ya rak permak lem se ong rin di soy na kata-kata di habang korban labi ade na don la ka jong ka sopia den lay na perkat-pat bakan ai shu ai ke jibular lem dala ka le ban shu pular kan ta ketin kam de ka bade karena kami kata ong banta la tiap kami ka jingalang na kerpas ya uspun kubu chairman jong ka managing committee bat ya kita khot jong la dalong ka bala na kuha ay bandit-pet pala ni jong hikmat sa kisin pat na pagtung pala eleksyon na delapor benit bat pala chupan lejing pupen tangan pala eleksyon bat jong no ikata ka eleksyon dan rin namar pa man tapi lakdet bat penjong de tenang caya na kuha bandit-pet kiyat ya kani ka government school namar pun pakalong ni kibapun na kikna school ni jong ibat ong bat lay private school lane bat lay hakita ki school ki bat hajingay kalaya kami juan namar bangi dangwan ni na kilong kilong siap kita dulu bacanya ke government school kilong kita dong amat kita pun kita kami yo ke government school kita lagi defisit lagi dan lagi SSA mereka sino macam pi kalau kepada bok pada dari ke government school nanti akan lagi balik mi balik survey dalam joki performance ni baca kebangalan ban yang keren cek bor di bahalor ngan persyang kah bala ban dia no yang lang na kalian kejongan